fuwain kaha jotono no joto nai tongnai sini taku bukuk songno sini bukhani jati channel o jotono lasogo tini ni video no bahai bo yaphangni simi choyawi kwrwngwi nai tongbai jadi tei paithak jora nai chajagwi tongkhe o video no like share tei subscribe rokbo khlaibai jadi hinkhe phaidi tak jeng nai lainai ani loge ni rok jotono tongdi tak masingni jora siyari bangmani siyari kwbangma manak sajak hole nirok jotono nuk tongna siyari mang yang haibo siyari yang ni haibo siyari thongdigi siyari manak sajak aro video ni bisingtwi nirok joto nai tongbai di je hangrai paya sak omo haikhe tongthok hai ungjak tongha angkhe nirok le toma khakai tongbai kisa comment rok khlai sai ro baidi watui haikhe si siyari klai tongsi tei katui rok thong klai tei kat ha rok kisimang tongbai ha bolong halong bolai thong kisi siyari mangna siyari phaio watui klaio thong kisi jabra babra thong si tongbai ha thong siyari manak sajak ang tabuk wok ada sungani hituk bok sajak teitung de kutuka khulogwi naigrana kisa kutugani sengdrong to teitung kongresa semajak tongha siyari kwbangmani na ulai or jaga angkhe mairung teitung teisa kahakhe kutuk prongkhe o mairung no oro kaslan teitung kutukjak oro soi rona tang kene teitung kaham khe kutugwi tongha teitung kutukmani kaha o mairung rosol hangkhe daiti mai kiyok pai tak angkhe teitung kutukjak o mairung rosoi tongha wok ada mai sungwi narok tongwi wok ada roni prongkhe gundak bai bolwi jaro ta wok hinkhe wok ada sungmani hoki o hoki kahama ba tini mogdang soknai tongo bono bo nirok no phunuknai nirok kwrwngwi nai tongdi mongkhe wok ada sungpro kol jangnai latha kathi snajak klai hanta mo wok ada sungprongkhe o latha bai mangna kol ta mai kiyok sokya ko kisa kiyok an naisai tongha kaha khe kol lei roi marograne kasangmani nokbar sruk yang bo siyari lo
hor gandao tong tong sa kisa si arama mahai hoki tang kik mai kiok na hamba kisa hoki eklai roi rosnai hor nangli asuk inke or hoki wana mogdang bus hok sinai ro thapla rong nang haini bangai angke mogdang baksa bukur sakan na khugla ha te kisa nargui sokla ta jero saprong ke thapla rok bukhraye yok nai jat sakao bukur khug sok ya ke narang mani ba bukur ni butei rok ngi arja thangang ke tesa norong ke thokku ke tei ke nirok bukur khugui mang sogui sai tong ke bukur khug thaya baksa khug yara ke sogui sai nei bedi nirok le bahayang jak sere sajak bai hangle haken sajak ku tang ke mogdang mola ha tagang mogdang tiklai tong takai masing jora ro angke sing mogdang masaya neklaye jora sakhe waisa usurok masa utak kesang masyari lo phai aisre sire mogdang sokjak kutung ke salai sina kete ke tak mogdang khugui phunuk tong ni rong no le bisingo kama ke mo ha ingkete hanggar rok bu nangjak krikha thapla rok thong lop ke mobile ha le mogdang sokjak kutung okulong long sing tong si thapla rok nanglia bukur kisana rgai baksa khug ya ke sok mani khug jaya kho mongke mogdang khug jaya kho mongke khug jago ha kutung ke samang hantak tei ketika nirok bu haken sogui sapai ti je masa profana takai wata joto masaya takai masingo ba ke mai bu kiok la ha tang ke o da sumani bu ke hai nirok no joto no na kolomong ya phau